Hey my loves, say gqithile weekend. This was last week, Sunday. Today we actually making something else, but it's been a hectic week. So I was not able to load the shot, but nansi okay guys, because abantu abaninzi bebengibuza uba ndiyenze njani and also inyama yephi and this was my first time making umngqusho ndiwudibanisa ne-mutton and it actually iphume kahle guys. So this was Saturday ebusuku. I got back from my sister's place because we're meeting there. So ndabuya, but I wanted to soak umngqusho because ithatha ixesha man for uvutha, so I prefer umsoka a night before with boiled water, you know. So apha ndiyasoka ke and then ndizawubeka ndiwuvale xa ndivuka kusasa ndivuke ndiwuhlambe and then ndiwumise apha ke I think besendiwumisile apha but ndiyavula ke ngoku windows zakwam. But ke guys, masiphekeni umngqusho. Nankuya ke umngqusho wam apha seyizawubila. So xa ndiwubeka also ndiye ndiwubeke with amanzi atshisayo, andiwoyi ndiwuqale ekuqaleni ubhoyile because uyakhawuleza and umngqusho guys takes hours. You must know uba awuzuya ndawo xa upheka umngqusho, so zonke ii-ingredients zakho must be there. Nantsiya imathini yam, ndiyandibonisa ke what I'm going to add there. So ndabhoyila potatoes and carrot ecaleni because benifuna umixa yonke into seyidibene apha. Ndafraya i-onion yam, then ndayikhatha i-mutton, then nda-add spices. So ndizayenza like stew like, and then once it's actually done, as you guys can see uba umngqusho ngapha uyadibana. So ndiyabonda ke apha umngqusho wam. So bese ndizidile itapile because besezivuthiwe. But guys, I think ndiye ndapheka kakhulu. I actually need big pots because le ipot did not do it justice for me. Kutsho ukuthi usisi unesandla sishushu. Yeah, that's what happens xa ubuya emendweni, but asikho lapho ngoku. Ndapheka bafike late futhi uMihlali because I was expecting uMihlali, but bafika late. Naqomba ndilambe at this point, ndifuna ukutya. Ha!